Үтүө күнүнэн сахам дьоно! Көрдөрөр уонна иһитиннэрэр Максим Кирович аатынан Хотугулуу-Илиҥҥи бэдэрээссийэлии университет. Бүгүн Сырдат подкаспыт биэритин таһаарабыт. Бүгүн биһиэхэ ыалдьыттыыр социалингвист Нина Иннокентьевна Иванова. Үтүө күнүнэн, Нина Иннокентьевна. Үтүө күннэр. Истээччилэрбитигэр уонна көрөөччүлэрбитигэр биллэрин эттэххэ, Нина Иннокентьевна ааспыт ыйга Казань федеральнай университетыгар доктор степенин ыларга бэйэтин диссертациятын көмүскээбитэ. Бүгүн кэпсэтиибит ол тула уонна кини үлэтин хамнаһын тула барыаҕа. Нина Иннокентьевна эппитим курдук социолингвист, онон билигин бара турар тыл бырассыастарын, тыл уларыйыытын уонна оттон тылы билии таһымын кини үөрэтэр. Нина Иннокентьевна, дьэ эрэ бу үлэҥ туһунан Эн ханна үлэлиигиний уонна бэйэҕин хайа идэлээх киһи быһыытынан ааҕынаҕыный? Аата мин туох олох хайысхам социолингвистика. Ити бэйилигин языкознаниеҕа бэйэтэ туспа салаа, бэйэтэ эдэр наука диэххэ сөп. Холобура, Россияҕа 60 сыллартан хайдан барбыта. Оттон тас дойду наукатыгар даҕаны ол иннигэр аҕай хайдам балысханнык били хайдан барбыт. Билиҥҥи кэмҥэ үчүгэйдик бу Россияҕа даҕаны, туох кыраныысса таһыгар даҕаны үчүгэйдик чинчийэн үөрэтэн эрэллэр. Тоҕо диэтэххэ тыл сыл ахсын, күн ахсын, ый ахсын туттуллар эйгэтэ куччуу-өччүү турар. Холобура, намыһах оҕо статустаах тылларга, ол иһин социолингвистика билигин үчүгэйдик сайда турар наука буолар. Ону мин буолла бу саха сирин наукатыгар социолингвистикаҕа оттон үлэбин анаатаҕым дии саха тылыгар. Онто урукку кандидатскайым тиэмэтэ сахалар нууччалыы саҥаралларыгар туох сыыһаны, халтыны, холобура бэйэлэрин саҥаларыгар таһаараллар диэн оннук тиэмэтэ. Наукаҕа салайааччым Петр Алексеевич Слепцов этэ, филологическая наука доктора, академик. Вот онон кини буолла ол сахалар туох сыһыаны оҥороллор эбит диэн итинник теманы биэрбитэ уонна туох гуманитарнай интеллигенция тылыгар өһүгэр диэн. Ол буоллаҕына телевизионнай телевизорга хаҥарар биһи бу интеллигенциябит уонна телевизорга күннэтэ көрөр дьоннорбут редактордар, диктордар хаҥалаһытынан туга эмпирическай материала таҥыллыбыта. Онон буоллаҕына элбэх материаллаах түөрт тыл таһымыгар барытыгар ырытыллыбыт үлэ тахсыбыта манна көмүскээбитим. Ол үлэ түмүгүнэн, холобура, дикторга, диктордарга, ыытааччыларга туспа пособие курдук эмиэ оҥорбутум. Маннык түгэннэргэ маннык диэн, сыыһа-халты таххар диэн. Уонна ол улахан дьон туга сыыһата-халты Тыта биллэн турар оҕолорго эмиэ итинник көстөр дьыала буоллаҕа дии. Өссө кинилэр улахан дьоннооҕор өссө элбэх буоллаҕа да. Ол иһин буолла ол кэмҥэ ити 98 сылга маҥнай республикаҕа туох киирбитэ дии. Ити ИГИ, БК бастакы пилотнай бырайыак Саха сиригэр буолбута. Саха сирэ ону ылыммыта. Ол иһин биһи ол бастакы сылыттан быһа онно эксперт быһыытынан сылдьыбыппыт. Ол иһин буолла ону көрөн баран ол үлэ түмүгүнэн Ити ИГЭ-ни туттарар, БКЭ-ни туттарар оҕолорго диэн пособие эмиэ тахсыбыта. Учууталларыгар уонна ол оҕолорго бэйэлэригэр диэн. Оннук. Онтон кэлин буоллаҕына саха тыла кыра туох статустара нуучча тылыттан кыра намыһах тыллар барылара иһин биир Сылтан сыл аайы олохпут-дьаһахпыт уларыйан истэҕин аайы маннык мөкү соҕус көстүүлэр элбээн иһэллэр. Ол иһин буоллаҕына саха тылын үчүгэйдик хоруйуохха наада эбит диэн уонна түргү соҕустук дьиҥинэн хоруйуохха баар эбит барытын хабан туран тоҕо туох фактордар дьайаллар, туох өссө биһи тутуһан хаалар тылбытын тутан хааларбытыгар туох ресурса баарый, туох ресурсаны туһаммакка сылдьабытый диэн көрөөрүбүн, ото ити үлэбин темабын иһин бэйэм талыннаҕым дии. Оннук ол буолла барыта тугунан идентичность диэнинэн, тылы билии диэнинэн ити барыта таххан кэлэр сөп. Ити темалары маннык хайаатахха маннык спираль курдук ыыттахха барыта тахсан кэлэр. Билигин холобура доктор үлэни докторская бу үлэни көмүскүүргэ хайаан даҕаны саҥа туох эрэ этиэхтээххин наукаҕа сөп. Ол иһин ааһа теория уонна хаҥа туох эрэ маннык көрүү, хаҥа аспект диэбит курдук. Ол онно буолла ол кэмҥэ ити ассоциативнай эксперименнэри ыытыы, психолингвистика диэнинэн бу Россия учуонайдара эмиэ дьарыктанар буолбуттара. Мин эмиэ онно ону дэлби интэриэһиргээбитим. Онно ол онно маннык сыһыараммын маннык междисциплинарнай диэн социолингвистика бэйэтэ социология уонна тыл наукатын ыпсыытыгар үөскээбит наука буоллаҕа дии уонна өссө эбии психолингвистика диэни көрүөххэ көрөргө туох эбит маннык оруннаах эбит дии санаабытым уонна ол психолингвистика ити ассоциативнай эксперимени туттар туох баҕайы Судургу. Бэйэтин ыытыыта ити процедурата, чинчийиитин процедурата, эмпирическэй материалы хомуйуута судургу, ол гынан баран элбэх баҕайы материалы таһаарар. Ону мин ити туохпун бу кэлиҥҥи ити оппоненнарым, официальнай оппоненнарым тыл ситуациятын холобура һыччах лингвокультурологиянан даҕаны көрүөххэ эбит диэн сыаналаабыттар этэ. Мен холобура хайа эрэ өттүм ол эрэ таарыйар буоллаҕа дии, ону бэйэтин ол оннук чисто ити лингвокультурологиянан эмиэ көрүөххэ сөп эбит диэбиттэрэ. Чисто маннык тугунан социолингвистиканнан эмиэ онон маннык ити эмиэ арыйыы курдук буолбута кинилэргэ. Уонна тугум саҥам диэн туох. Холобура, тыл ситуациятын дьиҥинэн үөрэппиттэрэ ырааттаҕа дии. Онно бары куруук туох диэн тыл ситуацията бу холобура чэ бары биһи Россия Федерациятыгар субъектарынан олоробут сөп. Субъектарга государственнай статустаахтар тылларбыт хайа эрэ тыллар сөп. Өссө ханнык эрэ маннык арыычча намыһах статустаахтар били туох төһө киһи хайдах омук олорорунан буоллаа дии статустара официальнай государственнай титульнай тыллар диэн сөп. Ол дьиҥинэн буолла бу Россия туһугар социолингвистикатыгар барыта биир кэм көрүллэр комплексно диэбит курдук. Тыл ситуацията диэн чунуччалыы такая языковая ситуация это совокупность языков на определенной административно-территориальной ну, плоскости, допустим, пространстве диэн сөп. Хөп ити буоллаана миа буолла хайда эрэ мин һыччак билэ хатылыын маннык фокустаан көрүөхпүн баҕарар буоллаҕым дии ол иһин буолла дьэ маннык толкуйга түһэҕин хайдах гынан буллаҕына били көмүскүөххүн наада бэйэҥ бу көрүүгүн позицияҕын ол иһин буола ону көрдөөн туспа туспа тылы туспа ойуччу тутан эмиэ тыл ситуацията ол тыл ситуациятын уонна кинини кытта тэҥҥэ сэргэстэһэ мэлдьи туттуллар тыл нуучча тылын кытта сэргэстэһэ маннык көрөн эмиэ тахсыахха сөп уонна өссө үс араас прикладной тугу направленияны наука наука ньымаларын туттан оннук таһаарыахха сөп эбит диэн онон мин ол саҥам диэн междисциплинарнай комплекснай уонна тылы ойуччу тутан соҕотох тылы ойуччу тутан тыл ситуациятын ол тыл ситуациятын эмиэ көрүөххэ диэн этэ. Онтон эн үлэҥ бу бэйэҥ курдук хаха тылын туругун ди хаха хэригэр кини билигин хайдах таһымҥа сылдьарый дьон төһөнү билэрий уонна ол билбэт буолуутун төрүөтэ туох хаһатарый уонна тоҕо билбэтий диэн вопростар эмиэттэн хайарытынан көрдөҕүҥ ди. Онно бу чинчийиҥ түмүгүнэн эн туох түмүктэргэ кэллиҥ? Билигин хаха дьон хахалыы тылы төһө билэр эбитий уонна билбэт буоллаҕына ол туохтан эбитий? А ити уруттаан этиэм этэ. Эн ити холобура тугар эттиҥ дии тыл таһымын үөрэттиҥ диэн хоох тыл ситуацията диэнигэр мин өссө ол иккис тугум эмиэ ол саҥана тим буолла хитиннэ идентичность эмиэ киирэр тыл ситуацията диэҥҥэ тылы билии хөп тылы төһө туттабытый функциональный статус уонна буолла хайаан даҕаны язык этноязыковая идентичность диэн мин туох киллэрэн биэрдим туспа өссө компонент ол идентичность буоллаҕына эн билиҥҥи хаха киһитэ носитель языка хаха киһитэ хахалы хаҥарар киһи билиҥҥи тылы хайдах сыаналыыра киирэр диэн сөп мин 2007 сыллаах маҥна көрбүтүм ону эмиэ ити ассоциативнай тугунан эксперименинэн ол эмиэ холобура компонент быһыытынан киирэр онон буоланы барыта тиһиллэритинэ тылы билии тылы туттуу идентичность холобура билиниигэ бу тылы билии тэһэ уонна хайаан даҕаны бастакытыгар социальные условия диэн билиҥҥи биһи тылы билэрбит тылы билбэппит ити биһи бэйэбититтэн бу эрэ тутулуктаах буолбатах бу биһи биһини тулалаан турар эйгэбит условия хайдах условияҕа олорорбут биһини хайдах политика хайысхатыгар киллэрэллэрэ барыта итинтэн тутулуктаах ол иһин түөрт компоненнаах онтон итиэн ыйытыгар хоруйдаатахха буоллаҕына туох диэн билигин саха тыла орто аһаастаах уонна аҕа аһаастаах дьоннорго тутуллан турар. Хөп кинилэргэ олох чиҥник олорор, чиҥник баар. Хайдах баар уларытан кинилэр били туохтара уларытыахтарын сөп холобура орто хаастаах дьоннор билин хайа баҕарар хаҥараллар. Холобура үксүн нууччалыы да хаҥарыахтарын сөп, үксүн хахалыы да хаҥарыахтарын сөп ситуациятыттан көрөллөр дии. Ити орто хаастаах дьоннор билин холобура 2014 сылга көрбүт устудьуоннарын билиэн хас саастаахтарый улаата? 2014 көтөһүл баһаастаах буоллахтарына отуттарыгар чугаһаабыт дьон. Вот, аха. Ити араҥаларга туох диэн этэ ол хаҕана ол хаҕана кинилэр эдэрдэр буоллаа дии. Кинилэр тылы билиилэрэ үс тылы туттуулара үс бырыһыантан 73 бырыһыаҥҥа дылы маннык уларыйар этэ. Холобура дьиэлэригэр буоллаҕына бу дьиэ кэргэннэригэр 73 бырыһыан кэпсэтэллэр. Дьоннорун кытта, бэйэлэрин кытта, доҕотторун эҥин кытта арыычча түһэр гынан баран эмиэ балай эмэ доҕотторун кытта хахалы кэпсэтэллэр. Онтон холобура бу хаамай кырата диэн хаамай аҕыйахта хаҥараллар ити үс бырыһыан туохха булуйан туох диэн Үлэҕэ үөрэххэ да туттуллары да. Ох. Оччоҕуна? Атыы-эргиэн эйгэтэ, ити сфера услуг, сфера обслуживания диэбитти, итиннэ таҕыстылар даҕаны, олох саха тылы тутталлара олох намыраан хаалар. Олох түһэр эбит. Курдук үлэҕэ өссө иһин баар курдук. Аны бу туохтан куорат тыаттан куоракка киирии билиин элбэх дии көһөн кэлии. Ол түмүгэр буллаҕына бу кэлиҥҥи 2007 сылы уонна 2014 сылы тэҥнээн көрдөххө үлэҕэ кэпсэтии арыычча элбээтэҕэ дьэ. Дьөмбөө кэллэҕэ дэччэ. Били Ванда Борисовна Игнатьева биһи социологпыт этэрин курдук лавинообразная лавинообразные миграционные процессы диир кини холобура итиччэлээх хүҥкэн элбэххэ кэллэҕэ дии тыаттан дии саха 35 бырыһыана билигин бу Дьокуускай куоракка олорор диэбитти Буотунан буолла үлэҕэ-хамнаска баар холобура холобура бу тугу куораты кэрийэ сылдьан көрдөххө хурук-бичик эмиэ элбээтэ буолбат дуо итинник баар холобура сөп ол гынан баран ити эйгэҕэ тоҕо аччаабыта буолуой ол атыы-эргиэн эйгэтигэр тоҕо эдэр дьон нууччалар көһөллөрө буолуой Омук дьоно кэлэннэр омуктары кытта били кэпсэтэр тыл быһыытынан нууччалары тыла билиниллэр буоллаҕа дии ол иһин Оннук, оннук атыы-эргиэн бу бородуукталы күннээҕи биһи туттар туохпут тылбытын ханна хаҥарабыты кэпсэтэбит хаамай элбэхтик бу туохпут килиэп, арыы, үүт ылар сирбит холобура маҕаһыыннар холобура дии ол онно үксэ буолла элбэх эргэ туохтар олороллор кыргыз дьонноро кыргызтарыҥ бэй хахалыы билэргэ ыксаабаттар ээ мин арааһы истэбин гынан мин бэлиэтээн көрдөхпүнэ олох хахалыы билэ сатаабаттар оҕолорун эмиэ хаха оскуолатыгар үөрэттэрии этибит игин диэбэттэр нуучча оскуолатыгар игин биэрэ сатыыллар бэйэлэрин тылларын үчүгэйдик билэллэр гынан баран Ааһа, ол ол иһин буолла били дьүһүннэрэ хахалыы буоллаа дии хахалар курдуктар ол иһин оҕолоруҥ буоллаана хахалыы ыйтан көрөн баран онто хаха буотахпын онтон нуучча тылыгар көһөллөр онтон эдэр киһиҥ иккитэ чэ үстэ итинник хаҥаран көрүө онтон эчи уһук диэн мэлдьи сылдьар биир маршрутунан сылдьар буоллахтыы холобура онтон худургулуу худургутутан нууччалыы эрэ кэпсэтэр буолар ол иһин итинник үс бырыһыан түһэн хаалар буоллаҕа дии Дьэ баар билигин аты биһиги эмиэ үлэҕэ үөрэххэ дьыалаҕа куолуга сылдьар дьон били бастааны тааһа халыы иҥин төлөпүөнүнэн кэпсэтэн эрийэн кэпсэтэр буоллахпына билигин эчи баҕар өйдүө бааратын киһи омук киһитэ олороро буолуо диэн тута ханна эрэ кэпсэтээри билсээри гыннаххына тута нууччалыы эрэ эрийэбит дии баар диэн бэлиэтээһиҥ Ото ото саха сэмэйэ бэрт атыттар баҕар эҥин диэбэттэр бэйэлэрин тылларынан тута хаҥараллар биһи сэмэйбит туохпут бэрт буолан буолла нууччалан уонна билигин ити куоракка сылдьан көрдөххө холобура бу оҕолоох киһи иһэрди саха саханы билэр киһитин көрсөр бу бэйэтин хаастаан кытта хахалыы кэпсэтэр чэ күннээҕин ону маны ыйыталаһан баран оҕоҕо оҕону кытта кыратык дьэ эмиэ били эмиэ сиэр быһыытынан кэпсэтэн ааһыахха наада буоллаҕа дии дорооболоһон туох эрэ диэн ыйытан онно була тута нуучча тылыгар көһөр дии нууччалыы ыйытар билигин инник буолбуттар ити хайа түгэҥҥэ инник буолан хаалбыта буолуой ити бу туох икки икки тыһыынча сэттэттэн бэттээх эҥин итинник буолбута ити били мин көрдөхпүнэ 1989 1990 сыллаах төрүөх оҕолортон эдэр дьонтон ити саҕаланна тоҕо диэтэххэ кинилэр улааталларыгар билиэр били тугунан. Телефонунан, гаджетынан, били иҥин араас PlayStation иҥин диэн оонньуу бөҕөтө баар этэ дии. Итинниккэ ити үөрэнэн улаатан таххыбыт оҕолор ити оҕолор дии. Уонна кинилэр итиннэ хыстан хааланнар, онтон оҕолоро эмиэ үлдьүргэ оннук хыстан барар. Итинник гаджеттарга онтон була арыычча били туох төрөөбүт тыл маннык арычча кинилэргэ туоратыллыбыт. Оттон биһиги бу бу дьылга, бу сылга дии, хахал хах оскуолаларын хайыннарар кэнсиэпсийэ отуталлааҕы билиэн бэлиэтээтибит. Оннуттан бооҕу 19 тоҕуһуон сыллардаахха төрөөбүт дьон ити бастакы кэнсиэпсийэ үлэтин бастакы уон сылыгар түбэһэн үөрэммиттэр оскуолаҕа. Оннуттан чоно бу кэнсиэпсийэ кинилэргэ хайдах дьайбытый? Оччоҕуна бу PlayStation оонньообуттар эрээри кэнсиэпсийэ оҕолорун быһыытынан кинилэри билинэр буоллахпытына, кэнсиэпсийэ үлэтин хайдах көстөрүй? Ото ити икки улахан туох сүүрээн бара турар дии аан дойдуга глобализация диэбит курдук ону бидэрэ глокализация дии ким эрэ төттөрү бэйэтин бу норуотун тылын омугун тылын идентичноһын тутан хаалаһатыыр биирдэриҥ буоллаҕына ча аан дойдуга бара турдулар диэбит курдук дии ол хаҕана бу ото киһиҥ эмиэ оннук буола тэбис тэҥник биири ылымматтар буоллаҕа дии холобура ким ол хаҕанааҕа ити били кыыс куо үрүҥ үрүҥ уолан диэн этэ да ааһа инник предметтэргэ үөрэммит оҕолоруҥ билигин сорохтор ол предметтерин олох өйдөөбөттөрө ылынааччы ылынар ылымматыҥ ылыммат. Ол гынан баран ол ити концепция хаҕанааҕы үөрэнэн хаалбыт оҕолортон билигин хайа чаҕылхай ба үчүгэйкээн оҕолор это билигин бэлиэр туох орто хаастаах дьоннор бааллар дии холобура ити концепция туһата диэн ити буоллаҕа дии итинник биир көлүөнэ баар көрөр били кэтэһэр дьоммут ол буоллаҕа дии билигин. Быйыл эн доктор степенин көмүскээн бараҥҥын Кыым хаһыакка интервью биэрбиттээххин. Дии Уйбаан Хабырылайапка ону чөй баата каахпытым интириэһиргээн хонурҕаан тураммын, онно онно туох диэн эппиттээххин. Биһиги хах эһэригэр хахабыт тылын ситуацията үчүгэй диибит эрээри, оҕолорбут тылларын бу умнан эрэллэр. Дьол кыһалҕаны биһиги атын регионнартан ордукпут дэммэккэ эрэ бэйэбит кыһалҕабытын эмиэ көрөн онно болҕойон сөптөөх миэрэни ылыныахтаахпыт диэбиккин. Дьэ ити туһунан Нина Микентьевна баһаалыста. Ити буоллаҕына, дьиҥинэн мин өссө итини 2007 сыллаахха бэлиэтии көрбүтүм сөп. Буоллаҕына тыаҕа холобура нуучча тылын аһары, нууччалыы сахалыы буккуйан хаҥарар оҕо ол хаҕана оскуола бу холобура ити кыра кылаастарга даҕаны элбээн киирэн барбыта. Бұл ол хаҕана били оҕолору туохтарбын ыаллыы ыал иҥин оҕолорбун тутан ыламмын манна хайааччыбын тылбаастатан көрөөччүбүн эксперимент туох диэн онтуйун бэйэтэ констатирующий эксперимент диэн хөп констатирующий диэн хөп бу хахалыы тыллары биэрэбин балай эмэ уһуну биэрээччибин дьэ ону тылбаастаан эрэ маны диэн олох мөлтөх этэ ол хаҕаттан хөп аны буллаҕына туох этэ орто хаастаах хаха эр дьонугар эмиэ балай эмэ мөлтөх этэ Хөп ити туохха холобура үөрэххэ эҥин сыһыана суох дьоҥҥо үлэһиттэргэ хөп. Аха холобура техническай механизатор эҥин сорох дьоннорго уонна ордук буолла дьэ армияҕа сылдьыбыттарга эмиэ намыһах буолар. Тоҕо диэтэххэ ол хаҕана армияҕа бардаххына олох нучча буолан хаалаҕын. Оннук диэн баар этэ дии урут. Урут тоҕо эрэ били элбэхтии буолан сылдьыылара тоҕо эрэ ити кэлин эрэ баар быһыылаах. Урут буоллаҕына истэр тухары Холобур, Украинаҕа оҕотоҕун сылдьыбыт, эҥин диэбит курдук буолааччык дии. Хөп ол оннук дьоннорго эмиэ балай эмэ түспүт этэ, ону мин балачча туохха ханнык эрэ кинилэргэ баар кинигэлэргэ итини суруйбутум. Ол оттон мээнэ буолбат буоллаҕа дии. Ааһа, ол ити били көстүү баар, онтуйуҥ маннык хайаан-хайаан сайдан-сайдан буоллаҕына билигин аны ол ол хаҕан өссө туох диэн олох телевизор эрэ баар буолла 2007-ҕэ уонна ол аҕыйах оонньуулар эҥин балар. Онтон билигин ити Инстаграм WhatsApp ити барыта дьайыыта аны буоллаҕына ити кэлин оҕолор үчүгэйдик хаҥырбат буолар көстүүлэрэ элбээтэ. Аһа диэн ол иһин буолла ити логопед эҥин диэн идэлээх үлэһиттэрим элбээтилэр дии. Ити буоллаҕына итини өссө быһаара иликтэр дии тоҕо итинник буолбутун. Мин бука диэн арааһа иһин биир ити туох да хибэстээх буолуо диибин. Ити эмиэ да гаджеттар, телефоннары кытта бу туох ити бурубулуоха бөҕө бу туох бөҕө буоллаҕа диэн биир хайда дьайбат буолуой туох инчэҕэй эттээх киһи иһин биир дьайыр буолуохта. Холобур, ийэ иһигэр сылдьар оҕоҕо иһин бир дьайар буоллаҕа дии. Wi-Fi бытардаара игин дии. Оннук буоллаҕа дии. Көрбөппүт эрэ диэн биһи ону билбэппит дии. Холобур, биһи көрбөппүтүнэн игин араас оннук маннык билэ туохтар дьайыы элбэх буоллаҕа дии. Уонна ол эмиэ маннык дьайбыт буолуохтаах диибин. Онтон ити маннык күркээн күркээн онно биһиэхэ саха сиригэр компьютери бу маннык компьютер Россия үрдүнэн хаамай улахан көрдөрүүлээхпит дии биһиэхэ туох баар саҥаны биһи иилэ хабан иһэн этибит ол буоллаҕа аты биир өттүнэн үчүгэй буоллаҕа дии сайдыы барар биһи холобура билигин цифровой ити туохтарга тугар маннык көрдөрүүлэрбит олох уһулуччу үчүгэйдэр дии ото иккис өттүнэн буолла итинник эмиэ көстүү эмиэ баар ону умнумуохха наада ол барыта итинник хайаан билигин холобура биһиги ити общественнай тэрилтэни кытта үлэлэһэбит Ульяна Николаевна уонна Айина Гаврильевна Филиппова буоланнар маннык бэйэлэрэ методика айбыттара. Олох туох ааһа туохха дьыссаат оҕолорун оскуолаҕа киириэн иннинэ хаастаах оҕолорго кинилэр төрөппүттэрин чинчийэллэр уонна кинилэр иитээччилэрин уһуйааҥҥа иитээччилэрин уонна оҕолору бэйэлэрин онно көрбүттэригэр кинилэр дьэ пилотный проект курдук эмиэ барбыта Горнай улууһун Мытаах сэлиэнньэтигэр уонна Нам Хамаҕаттатыгар ону буллаана көрбүттэригэр чэ сэттэ бырыһыан курдук оҕо билигин олох нууччалыы эрэ саҥарар. Саха тылын олох биирдии эмит кыбытар. Ти булар буолан хахалар эрэ түөлбэлээн олорор нэһилиэктэрий. Оннук. Оннук. Холобура мин оскуола иһил киирэр. Олоҕо эмиэ олох биирдии эмит нуучча тыл ээ саха тылын кыбытар. Олох нууччалыы саҥарар. Аны буолла били эбэтэ, эһэтэ, ийэтэ, аҕата бары сахалыы саҥараллар буоллаҕа дии. Убайа баар аҕыйах түөрт үс сыл аҕа убайа эмиэ олох сахалыы үчүгэй саҥарар оҕо. Кини булабыт чуҥха атын атыһыттан кэлбит оҕо курдук. Омунна улааппыт оҕо буоллаа дии. Ону була туох диэн быһаараллар этэ. Төрөппүттэрэ холобура маннык диэн версиялаахтар. Ол ити убайа бастакы кылааска киирэригэр дуу иккис кылааска үөрэнэригэр болҕомто киниэхэ эрэ буолан хаалбыт улахан уолга. Онтон аны били пандемия эҥин буолар дуу хайдах дуу чэ ол оҕоҕо үөрэҕэр эйин кыһаллыахха көмөлөһүөххэ наада. Ол хаҕана иккис оҕо буолла хайаан хаалбыт. Чэ били туоҕа болҕомтото аччаабыт тула эйгэтигэр бу дьиэ кэргэнин иһигэр. Ол иһин буоллаа кини били телефон туттаран кэбиспиттэр. Отоннук эмиэ буолуон сөп буоллаҕа дии. Оччоон ото ити түгэҥҥэ биһиги информационнай технология хайдытыгар эрэ хэлээннээбэккэ бу кыһалҕаны бу төрөппүттэртэн тутулуктаах диэн этэр буоллахпыт дии оҕо сахалыы билиитэ. Оҕо бу төрөппүт бэйэтин кэмигэр эбии кэпсэтэн дуу, болҕомтотун ууран дуу, төлөпүөнтэн кыратык араара түһэн дуу кэпсэппит эбитэ буоллар диэбитэ төлөпүөннүүр даҕаны бу ютубка нууччалыы ханааллары көрөр даҕаны кытта күннээҕи кэпсэтиигэ били ордук хахатытан кэпсэтиигин барбыт эбитэ буоллар ити дьэ ийэтэ да эбэтэр һин биир оҕо ол ютубка балыйтаран нууччалыынан баран хаалан эрэ сөп Итиннэ буолла туох ити дьиэ кэргэҥҥэ уонна ол информационно коммуникационнай технологияларга эрэ буолбакка ити баар көстүү баран иһиэ буоллаҕа дии дьаалатынан диэбит курдук иһин биир бара турар сөп төрөппүт буолла болҕомтото билигин олох аҕыйаата диир кыах суох баар эбит бу кэлиҥҥи сүүрбэ биир сыллааҕы чинчийиинэн көрдөххө эмиэ олох бу төрөппүттэр оҕолорун кытта кэпсэппэт буолан хаалбыттар диэн суох арай биирэ диэн маннык нюанс баар холобур Дьокуускай куорат төрөппүттэрэ туох эбит бу дьонноох-сэргэлээх сиргэ чэ общественнай миэстэҕэ диэбиттии онно таххалларыгар арыыччы нууччалыы оҕолорун кытта эбэтэр нууччалыы сахалыы буккуйан кэпсэтэллэрэ элбиир эбит дьиэҕэ киирдэхтэрэ онтойдоро арыычча улаатар эбит чэ уон эҥин бырыһыан курдук сөп сөп онон буллана дьиэ кэргэн хайа хайа төрөппүт оҕом төрөөбүт тылын билбэтин дии. Оннук киһи ахсаана олох аҕыйаҕа. Игорьма холобура маннык этэбин да тынчы тоҕус аҕыс биэс сыллаахха өссөһөп биһи биллэр учуонайбыт Ульяна Алексеевна Винокурова Дьокуускай куорат олохтоохторун эмиэ чинчийбит социолог быһыытынан онно буллаана эмиэ оскуолаан оскуолаҕа оҕолоргутун ханнык оскуолаҕа биэриэххитин баҕараҕытый акылы үөртэр оскуолаҕа дуу нууччалыы дуу диэн ол аҕана эмиэ сытыы туох буолла проблема буоллаҕа дии онно буоллаҕына 18% төрөппүт ол нууччалыы иитиэ этибит диэбиттэр. Онтон билиҥҥи кэлиҥҥи ити биһиги 14 сыллааҕы чинчийиибитигэр эмиэ ол курдук. Ол аата маннык константа баар сөп. Хайа баҕарар этническай маннык общностка баҕар да хайа норуот иһигэр хитиччэ бырыһыан киһи били хайда эрэ туох халбаҥ оҕус итинник ханаалаах хаҥаҕа били хайаан хаалар тартарар туохха барытыгар итинник диэн ханаалаах киһи баар быһыылаах диэн мин санаатым константа курдук баар эбит хас сыл ааспытый холобура 15 сылтан баһан дьэ туттан 30 сыл буолан баран эмиэһин биир 18 бырыһын иһинэн турар сөп онтон билигин бу 2021 сылга эмиэ көрө сылдьабын дии Ити 1985 уонна 14 сыл эттим эп. Билигин буоллаҕына 2021 оҕобун нуучча оскуолатыгар үөрэттэриэм этэ диэн санаалаах киһи хас буолуой диэхиныгын? Эми оччо буола тахсыбыта буолата константа буолар буоллаҕына. Һуох. Аҕыйаабыт да. Аҕыс бырыһын. Уон аҕыстан аҕыс. Уон аҕыстан аҕыс гынан баран мин буолла ити пандемия буолан эдэр ыччаты хитэри хайыылыкпын көрөлүкпүн билин 326 киһи буолла гынан баран студеннарбын көрөлүкпүн онтон били бэрээдэктээн уруккуну квотаны кытта тэҥнээтэхпинэ наһаа элбээбэт ини диэммин хайыыбын эрэх турахананабын эрэх турахананабын гынан баран хайдах эбитэ буолла миэн үксэ билигин хаастаах дьоннор онтойдорун буолла эмиэ да тэйэн хаалаллар ити проблематтан аха куна эдэр төрөппүттэр эмиэ бааллар аҥаардара Оскуолаҕа уһуйааҥҥа сылдьар саастаах дьон ол хоруйдара. Аҥаардара буолла били саастаах эбэтэр оҕо туһук эдэр дьон. Тылы билиигэ эйгэ дьайар диэн дии. Тити этэн аһарбыт бөһүөлэктэрин холобурдарыгар хэттааҕыс барыһын нуччалары хаҥарар оҕолор бааллар диэтиҥ дии Хамаҕаттаҕа уонна ити Горнай нэһилиэгэр. Олонно бу оҕо бөһүөлэккэ, кыра бөһүөлэккэ оскуолаҕа, дьыссаакка, дьыссаакка сылдьар буоллаҕына, кини бииргэ сылдьааччыларын барыларын нуучча гынан кэбиһэр кыахтаах дуо? Ол бырассыас хайдах барарый? Холобура, уопсастыба билин мунньахха биир эбит нуучча баар буоллаҕына, биһиги бары нууччалыы тылынан кэпсэтиэхтээхпит. 99 бырыһан хаха бол хаха да буолларбыт, ол киһиэхэ ытыгылааммыт, ол киһиэхэ убаастабылбытын биллэриммит мунньаҕы нууччалыы ыытабыт. Онтон бу детсад оҕолоругар хайдах эбит? Оҕолор бэйэ-бэйэлэрин кытта алтыһыылара, кэпсэтиилэрэ хайдах барарый? То ити ол иһин билигин оҕолор истэригэр нууччалыы саҥа наһаа элбиир дии. Ити бэйэ-бэйэлэрин оҕоҕоттон наһаа түргэн бу саастарын туга уратыта буоллаҕа дии. Саастарын уратыта ол иһин буолла бэйэ-бэйэлэриттэн оҕоҕоттон түргэнник хайыыр дии. Үөрэнэр, ол иһин итинник дьайар. Гынан баран кинилэргэ туох диэн өйдөбүл баар? Оонньуу тыла диэн. Оонньуу тыла диэн холобура чөй баата хахлыһан сылдьар оҕо бу эдьиийин, эбээтин, ийэтин кытта чөбүтэ хаҥарда. Онтон бэйэтин мундуктаах олонно сөп. Ону кукуларыгар тиийэн боҕо били нуччалаһан хаҥаран киирэн барар. Олох шаблоннай фразаларынан ити ютубка, телевизорга көрөр били ютубтары бэйэлэрин хаастахтарын хайан көрөр блогер оҕолору маннык көрөллөр дьэ мэлдьи ол оҕолор тылларынан куоластарын уларыта уларытта оонньуу тыла диэннээхтэр инник өйдөбүл баар кинилэргэ онтон ол оонньуулартан бу диэки тэйэн кэллилэр кухня гин диэки чугаһаатылар эмиэ дьоннорун кытта олох били хахылаһан бараллар. Хата еще баатигеттиҥ оонньуу тыла диэн нуучча тылын оонньуу тылын быһыытынан оҕо ылынар диэн. Онуттан эһиги чинчийэргитигэр өссө бу көлүөнэттэн көлүөнэҕэ бэриллии диэн эми көрөҕүт межпоколенная передача языка диэн. Онуттан ити итиннэ ылан көрөр эбит буоллахпытына бу уонна туох диэн өйдөбүл баар дии эбээһээ тыла диэн. Саха тыла эбээһээ тыла диэн. Онуттан бу эбээһээ тыла тылы билии өскөтүн бу төрөппүттэр тылы билэллэринэн оҕолору кытта дьарыктаммат буоллахтарына эбээһэ дьайыыта төһө улахан буолуон сөбү эбэтэр ити миф эбээһэ бу иһиннэрин сахалыы тылларын билиилэригэр дьайыылара Ити миф туу диэн үчүгэй баайтык ыйыттыҥ дии чахчы туох билигин бу саха иһигэр дии холобура мин көрдөхпүнэ туох эһээ тыла эһээ эбээ тыла диэн билиҥҥи эһээлэргэ эбээлэргэ улахан сыһыана суох курдук буолан эрэр. Тоҕо диэтэххэ билиҥҥи эһээлэр эбээлэр сэбиэскэй кэминээҕи оҕолор. Сөп? Олор буолла олох били хайа баҕарар ситуацияҕа ордук ити Дьокуускай куорат олохтоохторо ханнык баҕарар ситуацияҕа хайа баҕарар быһыыга-майгыга кинилэр сахалыы да нууччалыы да. Хаҥарыахтарын сөп уонна билигин куоракка көрдөххө сиэннэрин кытта бары нууччалыы хаҥараллар дьэ эбээлэр эһээлэр Һэп оннооҕор тыаттан кэлбит эбээлэр эһээлэр оҕолорбутун нуучча тылыгар уһуйабыт диэннэр олох сыыһа-халты да буоллар нууччалыы хаҥаран баран тэйэллэр диэбит курдук ол иһин буоллаҕына биһиги туохпутугар ситуациябытыгар эһээ эбээ тыла языковые гнезда диэн маннык проект олох үчүгэй үчүгэйдик хаҥарар эбээни эһээни эрэ буллахха итинник языковые гнезда диэн оҥоруохха сөп ити ньыманы туттуохха сөп буллар хааллар буолбатах уонна тыаҕа тыаҕа мин холобура куруук саныыбын ээ тыаҕа үчүгэй баа арай маннык лааҕырдары тэрийэн дии балай эмэ куорат оҕото тыаҕа тахсар дии барар айаннаан ыраах даҕаны чугас даҕаны тахсар холобура ол онно үчүгэй баҕайы эйгэни олохтоон саха аһын-үөлүн сиэтэн, сөтүөлэтэн, оонньотон, кэпсэтиннэрэн үчүгэй итинник лааҕырдары тэрийэн ыытар киһи. Ол оннук билигин ыытыллыбатаҕына мүччү тутабыт эмиэ. Онтон ордук били улаханнык билиҥҥи эһээлэрдээҕэр, эбээлэрдээҕэр үчүгэйдик саҥарар эһээ эбээ иһин биир кэлбэт, иһин биир уларыйа турар, кыра-кыралаан итинник химилийэн иһэр. Туох да уон хас туох поколение диэбитин туох диэбитти көлүөнэ диэбитти аха көлүөнэттэн көлүөнэҕэ 10% тылы тылы саха тылын холкутук үчүгэйдик билии түһэн иһэр көлүөнэ көлүөнэ биир көлүөнэ 18 сыл диэн буолар дии дьигинэн нөҥүө көлүөнэҕэр 10 бырыһыанынан түһэр ото билигин ити ити мин урукку көрүүлэрбэр 2007-14 сыллара билигин буоллаҕына ити тугуҥ өссө өтөн киирэн иһэр дии тас эйгэттэн дьайыы тас фактордар өссө үрдүк дьайаллар буоллаа дии эмиэ же ол били туохпут компьютербит гаджеттарбыт дии ол иһин була билигин ол туга өссө хайаан биэриэн сөп ти билиҥҥи тугу кэтэһэбинэ ити перепиһи оҥороннор түргэн маатык оҥорботтор эһин биир 200 сылынан биирдэ дьиҥнээх чахчылары көрөбүт ааһа уонна иһигэр эмиэ били политика эҥин бөҕөтө буолар ол иһин буоллаан оттон хайдах тугу көрүөхпүт көрөрбүт эбитэ буолла диэн кэтэһэбин аа. Онуттан мааҕын үчүгэйдик туох диэн эппитик билигин орто хастаах уонна улахан дьон нууччалыы холкутук сахалыы холкутук арааран хаҥараллар диэн. Онуттан билигин эдэр ыччакка уонна оҕо дьоҥҥо бу били коду уларытыы, тыл кодун уларытыы, переключение кодов диэн өйдөбүл баар диэн. Нуучча тылынан хаҥарабын дуу, саха тылынан хаҥарабын дуу диэн. Ол хайдах барары эбэтэр билигин үһүс тыл буккуллубут тыл эмиэ үөскүүр кыахтаах ити ити тугугар дьайыытын түмүгэр саха тылын уонна нуучча тылын хилбэһигэр үһүс тыл үөскээн хаалар эмиэ куттала баар Үһүс тыл үһүс тыл диэн мин улаханнык ылыммаппын дии. Һин биир быллаана ту эрээри туох олох сахалыы хаҥара турабын дуу, нууччалыы хаҥара турабын дуу диэн араарбат буолан эрэллэр. Олох холобура ити холобура тылга эҥин сыһыана суох оҕолор сөп үчүгэй били туох тыл эҥин туһугар отделениетыгар факультетыгар үөрэммэтэх дьоннор үлэлэрин эйгэлэрэ тылтан литература филологияттан чэ атын сир буоллаҕына холобура техническэй эҥин хабааннаах эҥин буоллаҕына араарбаттар аһа араарбаттар ордук ити компьютердэ компьютерщиктар сисадминнар диэбит курдук ити техническэй үлэҕэ сылдьар дьоннор гиэннэрэ ураты буолар эбит билигин даҕаны урут да оннук этэ билигин да оннук ол гынан баран ити эйгэҕэ барытын биир маас курдук маннык быһан кээспиппит ол гынан баран ити эйгэҕэ ити компьютер эйгэтигэр наһаа үчүгэй тылга бэйэлэригэр сыһыаннаах наһаа үчүгэй проектары сайтары аҥарар үчүгэйкээн ыччат эмиэ баар онон биир халыыбынан били маннык быһан кэбиспэххин аны биһи тугу таарыйбатыбыт итиэн туох диэтиҥ дии Дьоннор туох диэн ыйыталлар? Бу тылбыт таһыма, тылы билии таһыма намырыырыгар дьиэ кэргэн дуу, компьютер эйгэтэ дуу диэн эн ити таллардаҥ дии. Онтон төрөппүттэргэ да көрүстэххэ буоллаҕына дьиэ кэргэн ордук дьайар дуу, үөрэх эйгэтэ дуу диэн Ол онно бу сытар туга Холобур, ити быһаардыбыт диэтиннэ эмиэ хайа-хайата элбэх нюанстаах диэн. Оттон ити төрөппүттэр быһаарсар түгэннэригэр туох үөрэх эйгэтэ? Үөрэх. Холобура, үөрэх эйгэтэ болса билимин түөрт компонены көрөбүн дии. Бастакы социальные условия диэн дии. Төрөппүттэргэ хайдах условияны оҥороҕун? Оҕолорун бэйэлэрин төрөөбүт тылларынан иитэргэ хайда эйгэ государство оҥорон биэриэхтээх дии. Конституция биэрбит бырааба уонна Конституциянан хоруллубут эбээһинэс государствоҕа. Эн бэйэҥ дьоҥҥун төрөөбүт тылларынан оҕолорун үөрэтэр, бэйэлэрэ да үөрэнэр эйгэлэрин тэрийэн биэриэхтээххин диэн. Ол биһээ билигин суох дьэ. Оччо оннута бу тыл билиигэ үөрэх эйгэтэ эмиэ дьайар. Баһачча Эмиэ буолбатах. Баһачча дьайар диэн. Онтон тутулуктаах бастакы фактор диэххэ үөрэх эйгэтэ. Ити үөрэх эйгэбитин үчүгэй баатык дьаһайыт ситимнээн, ситэрэн-хоторон тэриннэхпитинэ оҕолорбутун даҕаны манна тутуохпут буоллаа дии. Холобура, ити төрөппүттэн холобура төрөппүт быһаарар диэн буолбута дии. Төрөппүтүҥ буолла били 18 бырыһыаныҥ буолла. Эчэ бэрдэбит диэн бараннар, эчэ хахатылын дьиэтигэр да үөрэтиэҕэ ханна бары билиэҕэ дииллэр. Уонна ол били нучча кылааһыгар суруйаллар дии. Онтукаҥ буоллаҕына хата бу оҕоҕутун кытта нууччалыы кэпсэтэҕитиҥ диэн буоллаҕына кини өйдүүр аахалыы ити хаҥарбат эрэ өйдүүр өйдүүр улаатта хаҥарыа буоллаҕа оттон били хаҥарын үөрэммэтэҕэ хайаан хайдах кини хаҥарар буолан хаалыа дии ол били 18 бырыһыаннарбыт инник дииллэр ата атыттар буоллаҕына ирдэһэллэр бэй ирдэһээччи элбэх этэбин дии ол төрөппүттэр ону була билин сыаналаабаттар хөп ким да итини үөрэппэт итинник дааннайы билбэппит дииллэр Москваттан маныаха дылы оннук чинчийии баар оннук мэлдьи этэбит өссө да этиэхпит куруук мэлдьи да этиэхпит туохтан ол атын араас ньымаларынан таһааран иһиэхпит өссө Хим биир бааллар, хим биир төрөппүттэр. Хайа уон ити добровольная ассимиляция диэн итинник өйдөбүлү киллэрэ сатыыллар дии. Кыра омуктар бары добровольнай ассимиляцияҕа барабыт диэн бэлэм. Баҕаларынан, баҕа Хайа төрөппүт ол мин оҕом төрөөбүт тылын билбэт буоллун диэн ханы хуох буллаҕа дии. Условия наада холобура. Оннук элбэх туох оскуола, элбэх кылаас, онно элбэх үөрэнэр кинигэ, онно элбэх наһаа үчүгэй сэргэх баҕайы учуутал, наһаа үчүгэйдик бэйэтин тылын билэр. Тоҕо хатаныһыгый ону маннык ити били ыһыллан эрэр ситими маннык хайда эрэ маннык холбуу охсон, ситимнии охсон билигин маннык чөкөтөн кэбиһэр киһи тылбыт отто халгыы арычча уларыйбыт да быһыытынан син биир халгыы бары туруота буоллаа дии. Холобур ити төрөппүттэн тутулуктаах диэн били хоконнор оҥорбуттара дии. Уонна оскуола дириэктэриттэн диэн дии. Оскуола дириэктэриттэн тутулуктаах диэн эн төһө оруннаах буолу дьаһаныгын? Оскуола директорыттан уопсай коллективи тутааччы кини буолар буоллаҕа дии учууталларыттан ирдиир уонна педколлективын түмэр таҥар киһи онон киниттэн баһаччы тутулуктааҕа хаарбаҕа суох буолуо дии саныыбын. Оннук эбидэ холобура ити билигин туох дириэктэрдэр уларыйыы бээ буолбуттара дии дириэктэрдэр уларыйыыларыгар ону тута көһүннэ дии сороҕор. Олох нууччалыы олорбут оскуола Хата бу түөрт кылааһы быһа, түөрт сылы быһа, үс сылы быһа хахылы үөрэммэтэх оҕолор бэһис кылааска саха тылын үөрэтэҕит уонна экзамен туттараҕыт диэн буолбут дии. Ол биир директор барда, атын директор кэллэ. Ол наһаа тутулуктаах. Ханнык директор туох санаалаах директор олороро. Хайаан ол биир директор элбэх баҕайы саха оҕотун төрөөбүт тылыттан итинник матаран олороро диэн улахан айыы. Оннуттан түмүк курдук кэпсэтии вопрос ыйыттахпына туох диэн. Эн ата быһаччы оччоҕуна бу тыл хайдыытыгар судаарыстыба оростоҕуна уонна үлэ ыыттаҕына эрэ халгаһайдар кыахтаахпыт диэн оттон ханаан эттим. Уоннуттан бу тыл имиджа диэн эмиэ баар дии. Бу тыл имиджин оҥорууга судаарыстыба ордук үлэлиэхтээх дуу эбэтэр уопсастыбанна сэмиэнньэ языковых актыбыыстар, дии тылы туруулаһааччылар эҥин кылааттар эмиһин кэҥ буолуохтаах. Тутини хайдах ыналыгын? Тыл имиджа хайдах көтөҕөбүт? Тыл имиджа диэн ити хантан албыт термиҥҥэ ким имиджи? Хаҥас тэммит. Дьэрэ тыл это тыл престиһэ диэххэ. Престиж языка диэн. Престиж диэни буолла норуот бэйэтэ оҥорор. Норуот идентичноһа күүстээх буоллаҕына, олох ким да кинини хамнарбат буоллаҕына, ол престиж бэйэтэ маннык таххан иһэр. Холобура, биһиэхэ ити ыһыахпытын өрө көтөҕөн, олоҥхобутун өрө көтөҕөн, судаарыстыбабыт тылбытын престиһин, идентичностьпытын үрдэтэрбитигэр, бэйэбитин туспа ураты омук быһыытынан сананарбытыгар условия оҥорбута. Сөп? Ити холобура тоҕуһуонус сылларга дии. Билигин эмиэ ол оннук эмиэ салгыы туох эрэ маннык бүччүмнээх улахан дьайыы наада. Судаарыстыба өттүттэн оччоҕуна механизм элбэх буолаа судаарыстыбаҕа. Итинник оҥорор. Вот престиһи буолла бэйэтин ол өтүннүк судаарыстыба дьону көрөр холобура хөп социолингвистика үөрэтэр дьон санаатын хөп кини хайа өттүнэн маннык билигин сайдан баран иһэр оҕолорун кытта холобура тылы хайда тылын кэпсэтэллэр хайдах өйдөх ордук өйдөһөлөр атын дьоннорго холобура нууччаларга сыһыаннара хайдах нуучча тылын төһө билэллэр английскай тылы төһө билэллэр диэбит курдук ону үөрэтэбит уонна буоллаҕына ол ону була судаарыстыбаттан ону истиэхтээх билиэхтээх онно буоллаҕына бэйэтэ ол языковой политика ньыматынан механизм оҥорон биэриэхтээх. Оттон ол престиж тиргин итини норуот бэйэтэ оҥорор. Холобура, норуот идентичноһа үрдүк буоллаҕына ол престиһа онтон таххан кэлэр. Холобура, ити саха киинэтэ таххан кэлбитэ дии. Ол курдук сахалыы холобура ол тоҕуһунус сыллардааҕы дьайыы түмүгэр эдэр ыччат ити холобура кимнээх диэхпиний ааттарынан Шадрин холобура дии Романов Егоров, Алексей Егоровтаах курдук ити били бастакы кинилэри оҥорбут дьоннор хака быһыытынан уратыларын биллэхтэрэ дии. Биһи маннык ураты аан дойдуга даҕаны тэбис-тэҥ атын омуктары кытта алтыһар дьон эбиппит диэннэр ол иһин була идентичностарын ол өссө маннык үрдэтээрилэр уонна норуоттарыгар тиэрдээри сахалыы киинэ усталлар буоллаҕа дии. Бу бэйэбитин көрөммүт диэн биһиги эмиэ маннык били аан дойду ааттааҕа эбиппит диэннэр эмиэ оннук бэйэбитин оннук киинэ кэлэр буолла. Атын омуктар олох өйдөөбөттөр дии. Бу сахалар тугу да көрөллөрө суох буолан бэйэлэрин тустарынан киинэ оҥостор буолбуттар. Кинилэргэ туох да киинэ тиийбэт эҥин диэннэр дии. Оннук курдук дии орох критиктэр инник дииллэр дии. Онон буоллаан ити эмиэ идентичностан тахсар. Манна мээнэ ойон таххабат буоллаҕа. Чэ, Нина Иннокентьевна иин кытта сэһэргэһэр олус интэриэһинэй. Алгыы кэпсэтэ олоруохпут этэрээри биһиги бириэмэбит хааччахтаах буолан түмүктүөҕүҥ. Онуттан биһиги көрөөччүлэрбитигэр уонна истээччилэрбитигэр тугу баҕарыаҥ этэй уонна туох этэрдээххиний, баһаалыста. Мин билигин ити кырдьык наһаа хайыыр муна хомойор наахсыа саныыр тугум боппуруоһум туох диэн ити эбэлэр сиэннэрин кытта биир холобура туох осетин учуонайа этэн турар сиэнин төрөппүт сиэнин кытта атын омуктуу холобура нууччалыы кэпсэтэр эбээ эһэ ол улахан сокуону кэһиини оҥорор диэн преступление диир сокуону кэһии буоллаҕа дии улахан ол курдук мин билиҥҥи эбээлэргэ эһэлэргэ холобура маннык туһаайан этиэхпин сиэннэргитин кытта сахалыы кэпсэтиҥ, ипсэтиҥ диэн этиэхпин баара. Чэ, Нина Иннокентьевна манан түмүктүөҕүҥ. Бүгүн биһи биэриибитигэр ыҥырыыбытын быһа гыммакка кэлэн ыалдьыттаабыккар махтанабын. Эйиэхэ махтал. Бүгүн биһиэхэ ыалдьыттаата Нина Иннокентьевна Иванова, социолингвист, гуманитарный чинчи институтун бас научнай үлэһитэ уонна биһиэхэ университекка хаҥарыллыбыт норуоттар икки ардыларынааҕы Арктика тылларын экологията сүрүн научнай үлэһитэ. Манан биһиги биэриибитин түмүктүүбүт. Этэҥҥэ буолуҥ, сахам дьоно.